Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo non kimi lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Arni Keme Production YouTube channel along itum langlo, idap rangpo. Alun kanarjan amen ke alo Nekai Akanghon Do-an. To tangte pini labangso lun kanarjan aputhak le itum angton labangso lam arjan pen itum lang-iklonang. To tangte a video le start iklonang. Labangso lun kanarjan along chepajan tung belek henlo, kachethang klong reels video mate short video kebanai ver abangpi Instagram along Sami Sia Bongrungpi. Alangliphan ilitum labangso lun kanarjan along alun chepajan theklongpo. Alangli ke labangso lun kanarjan si alangli kechengsi alun kanarjan iklo. Lapen labangso lun kanarjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Jirsong Taro. Alanglitum si labangso lun kanarjan along ke chepajan ik atumlo. Nekai Akanghon Do-an, labangso alingjir aphan kelun ik abangphu amen ke Sarhon Bey. Alangli isi pensi ilitum labangso alingjir along itum arju-ik longpo. Labangso lun kanarjan mate video album aphan mo klemdun mate editing abangphu amen ke Lipson Hanse. Lapen labangso lun kanarjan aphan complete producer abangphu amen ke Mongol Sing Ronghang. Ilitum labangso lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Arni Keme Production YouTube channel along itum langlong idap rangpo. Lasi ilitum full video le itum chonghong dinglonang. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nam chethang klong a video mate actor actress video lang verity, nangtum hen section lo subscribe non, lapen like comment pini non, lapen comment nangtok nam sing non. Pini lam arjan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.